c'est quelle étape? Auscultation. L'auscultation. Allez. L'auscultation. Lorsqu'on ausculte, on va ausculter la transmission du son qui vient soit des grosses voies aériennes, soit au niveau des petites voies aériennes, soit au niveau du parenchyme pulmonaire. Voilà, la trachée, elle est là. Ici, vous avez les gros troncs bronchiques qui vont se ramifier et puis ils vont donner le parenchyme en périphérie, le parenchyme pulmonaire. Donc, normalement, si on veut écouter le bruit trachéal, on va l'ausculter où? Le bruit trachéal pur. Au niveau cervical. Au niveau cervical. Si on veut ausculter le bruit trachéobronchique, la zone de transition, on va l'ausculter ici. La région médiane, postérieure. Si on veut ausculter les petites voies aériennes, il vaut mieux l'ausculter dans la région médiothoracique, ici. Dessous. Donc, la région trachéobronchique, c'est la partie haute, si on veut dire le tiers supérieur du thorax. Là, les petites voies aériennes, c'est plutôt le milieu du thorax. Et si on veut écouter que les alvéoles, c'est plutôt les bases du thorax, ou bien l'apex. Parce que l'apex, voilà, l'apex, il est où? Il est il est proche de la région susclaviculaire. Donc, on va le voir en avant. L'apex. Et donc, qu'est-ce qu'il est en train ici de sculpter ici? Dans cette partie-là? Il est en train de sculpter quelle région? Bruit trachéobronchique. Regarde le pachythoracique, c'est ici. Non, c'est médian trachéobronchique. C'est ça. L'apex. Non. C'est quoi? C'est proche de la région. L'apex. L'apex Et l'apex, il est proche de la région susclaviculaire. Et donc, si on entend l'apex, c'est plutôt les alvéoles. Alvéole. D'accord? D'accord? Donc voilà, on reprend le bruit et écoutez le bruit. Voilà. Vous avez un temps inspiratoire. Voilà. Comment on va savoir qu'on est en train d'entendre le temps inspiratoire? Comment on va le savoir? On demande au patient d'inspirer. Donc, tout d'abord, on demande au patient de faire une inspiration et expiration ample pour qu'on puisse l'entendre. Et deuxième chose, comment on va savoir que c'est l'inspiration? Comment on va le savoir que c'est l'inspiration? Il est très lent. Extension de thorax. Hein? Il est très lent. Le temps inspiratoire est très lent. Ce n'est pas question de longueur, non. Question de Augmentation du volume du thorax. augmentation du volume du thorax. Donc, le bruit que vous allez entendre au moment où le thorax se soulève, regardez là. Il se soulève, regardez. Donc, il se soulève, voilà. Donc, c'est quoi? C'est le temps Inspiratoire. inspiratoire. Donc, qu'est-ce que vous allez entendre? Le bruit, ça, c'est ce qu'on appelle le murmure. Murmure Vésiculaire. vésiculaire. Les murmures vésicales. Vésiculaire. Vésiculaire. Vésical, c'est la vessie, hein? C'est pas le fond. Vésiculaire, ça veut dire on fait allusion aux alvéoles. D'accord? Voilà, regardez. Lorsqu'il expire, voilà, il va expirer. Est-ce qu'il y a un bruit ou non? Oui. Au début de Mais l'expérience. comment il est par rapport à l'autre? Il est Le très moins sec. Il est plus bref. plus bref, très bref et Oui. plus faible. Très bref et plus faible. Donc, regardez, on va reprendre. Non.
Donc ça, c'est un murmure vésiculaire normal. Comment il est? Le temps inspiratoire, il est plus long que le temps expiratoire. Le bruit, il est plus ample en inspiratoire et il est plus bref et plus réduit en expiratoire. Très bien? Il faut apprendre à écouter plusieurs murmures vésiculaires. Plusieurs murmures vésiculaires pour sachez ce qui est normal, ce qui est anormal. Donc là, tout à l'heure, on a vu la transmission des vibrations vocales. Donc on dit qu'il n'y a pas, la transmission, elle est normale. On dit que le murmure vésiculaire, il n'y a pas de matité ni hypersonorité. Et maintenant, qu'est-ce qu'on va dire? Le murmure vésiculaire, il est normal à l'auscultation. Donc, pas de matité, pas d'hypersonorité, transmission des vibrations vocales normales. Et ici, le murmure vésiculaire, il est normal. Qu'est-ce qu'on dit comme signe négatif pour l'auscultation? Pas d'oral. Pas de râle. Donc, on va voir après les râles. Le râle, c'est quoi? C'est des bruits surajoutés. Donc, des bruits surajoutés. Bien sûr, l'auscultation, on l'a fait en arrière et en avant. Là, il ausculte l'apex. كيفاش غنعرفوا بلا كاين لي غال؟ غنشوفوا من بعد. غنشوفوا دابا غير النورمال. صافي؟ Remarquez le stéthoscope lorsqu'il l'a mis dans la région susclaviculaire, il a mis la partie qui est de petite taille du stéthoscope. Il n'a pas mis, regardez, vous attendez qu'on mette l'alimentation de l'ordinateur. Voilà des bruits anormaux. Donc l'important, c'est qu'on est en train ici d'évaluer là, en antérieur, est-ce que le murmure vésiculaire est normal? Non. On met notre chargeur. Donc l'apex, il a utilisé la partie qui n'est pas large. Et dans le reste, il a utilisé la partie qui est large. Donc l'important ici, ça c'est anormal. Et ici, c'est normal. Et ici, c'est anormal. D'accord? Maintenant, on a vu tout à l'heure qu'on a ausculté quelle partie? L'apex. L'apex. Ah, et on a dit que le bruit va se modifier si on change de siège. La région trachéobronchique, c'est la région médiane. Et la région du tiers moyen, c'est plutôt les petites voies aériennes. Là, il est en train d'ausculter la partie qui est supérieure, le tiers supérieur. Voilà. Quelle est la différence avec tout à l'heure? Ici, ce n'est plus la zone, c'est la zone ici, trachéobronchique, on a dit. Trachéobronchique, c'est à ce niveau-là. Ibrahim? Oui, monsieur. Quelle est la différence avec les bruits tout à l'heure?
C'est la murmure vésiculaire? Et la murmure vésiculaire, mais tout ça, on va l'appeler murmure vésiculaire. Mais est-ce que ça ressemble au murmure vésiculaire entendu au niveau de l'apex? Le son est plus intense. À part l'intensité, comparez l'inspiration et l'expiration. Oui, il est entendu au niveau autant respiratoire et expiratoire. Pardon? Il est entendu clairement autant inspiratoire et expiratoire. Tout à l'heure, ce qu'on entendait mieux, c'était l'inspiration. Très bien. Maintenant, on entend aussi bien nettement le bruit, il a la même intensité, aussi bien en inspiration qu'en expiration. Deuxième chose, concernant la durée, qui a parlé tout à l'heure? Imen? Oui. Donc, tu as dit, donc, comment ils sont les temps inspiratoire et expiratoire? Ils sont égaux. Ils sont égaux, la durée est la même. C'est pas comme dans l'apex où le temps expiratoire il était très court et à peine perceptible. Oui. Maintenant, on entend bien, la durée est la même pratiquement. C'est ça l'inspiration et ça c'est l'expiration. L'inspiration et l'expiration. Bien sûr, il y a toujours une petite différence si vous insistez. La respiration, il est un peu moins intense dans l'expiration. D'accord? Donc, on entend d'une autre manière. Donc, là, comment on va appeler ça? On va l'appeler le bruit bronchique. C'est un bruit tubulaire. C'est comme si vous soufflez dans un tube. Prenez un tube et essayez d'inspirer et expirer dans ce tube. Et donc, c'est le bruit tubulaire. C'est un bruit qui est normal ici. Donc, ce n'est pas des râles. Donc, le bruit normal. Le murmure vésiculaire qu'on a entendu tout à l'heure, voilà. Donc, vous voyez que l'expiration, on n'entend pas le bruit de l'expiration. Donc, parfois, dans certaines régions, on peut avoir l'expiration plus longue, mais il n'est pas perceptible. La durée qui est perceptible, mais le son n'est pas perceptible. On perçoit l'inspiration, ça c'est l'inspiration, mais l'expiration, il n'y a rien. Un vide. Donc ça c'est une variance du murmure vésiculaire. Le murmure vésiculaire normal, c'est ce qu'on a vu tout à l'heure. Mais parfois, vous allez entendre un temps expiratoire plus long, mais le bruit n'est pratiquement pas entendu. C'est juste un vide. Mais c'est normal. Et donc, ce murmure vésiculaire, comme on a dit tout à l'heure, on l'entend surtout dans l'apex. Maintenant, qu'est-ce que c'est ça, Imen? C'est pour mesurer la saturation en oxygène. Comment on C'est appelle? l'oxymètre de doigt. L'oxymètre ou le... De doigt. Il a notre nom, oxymètre du doigt ou le saturomètre. Oui. Oxymètre ou saturomètre. D'accord? Donc, quand est-ce qu'on veut l'utiliser? Dans quel motif, par exemple? De consultation. De dyspnée? Oui, aigu ou chronique. Donc, d'accord? Et donc, c'est comme un tensiomètre pour le cardiologue. Donc, pour le médecin généraliste, il doit avoir ça dans son cabinet. Et si vous l'avez remarqué, donc la crise de Covid a montré l'importance de ce petit appareil. Donc, c'est un petit appareil qui a un grand intérêt en pathologie respiratoire. Donc, on a fini cette partie concernant l'examen clinique normal. Et donc, il faut savoir recueillir ces informations et les transcrire dans l'observation médicale. Donc, le saturomètre, qu'est-ce qu'il va mesurer? Il y a des questions. La saturation en oxygène. Donc, normalement, c'est les chiffres normaux de la saturation en oxygène. 100%. En dessus de 95%. En dessus de 95% de saturation, on est normal. C'est quoi la saturation? Saturation de quoi? L'oxygène. Artériel,
Qu'est-ce qui va être saturé? L'oxygène. L'hémoglobine. Artérielle. L'hémoglobine. Qui a dit l'hémoglobine? Il faut qu'il nous explique. Qui a dit l'hémoglobine? Moi, C'est moi. L'hémoglobine. Qui? Non, le nom. C'est pas moi. Moi, je... Shaima. Sana, allez, tu m'expliques. Qu'est-ce qui va être saturé? C'est l'hémoglobine qui se sature en oxygène. Donc, c'est l'hémoglobine qui se sature, oui. Hein? Et la saturation, elle est à combien? Normal? Supérieur à 95%. Hein? Quand est-ce qu'on dit que c'est sûrement qu'il est pathologique? Quel est le chiffre qui vous dit que c'est pathologique? Inférieur à 95, non? À 93. Donc, entre 93 et 95, c'est limite. Et inférieur à 93, c'est une désaturation. D'accord? Et monsieur, question. Pour les patients tabagiques, ils ont une saturation artérielle en oxygène normalement diminuée. Pour les patients, ce n'est pas les patients tabagiques, pour les patients qui ont une BPCO, bronchopneumopathie chronique obstructive, les patients tabagiques n'ont pas obligatoirement une diminution de la saturation. Ce n'est pas tous les patients tabagiques qui vont devenir malades. Donc, il y a des patients tabagiques qui ne vont pas devenir malades. Les patients tabagiques malades qui ont une bronchopneumopathie chronique obstructive, lorsqu'ils arrivent au stade d'insuffisance respiratoire chronique, le premier élément qui va diminuer, qui va être anormal, c'est la saturation artérielle en oxygène. D'accord? Et c'est un élément important pour décider est-ce qu'il faut lui donner de l'oxygène ou non. Parce que s'il a une saturation qui est anormale, il faut compenser ça par l'oxygène. D'accord? Voilà, donc on s'arrête 5 minutes et on reprend la deuxième partie. Donc on se donne 5 minutes et on reprend.